Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги библиоурум турбут халҕанар. Бүгүн үһүс ыалдьыппытыгар ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Ирина Георгиевнаҕа. Кини бу мастерскойга кэлэн олоробут. Билигин буолла Ирина Георгиевна хаһааҥҥыттан бу дьарыккын саҕалаабыккын кэпсиэҥ дуу сиһилии? Бастакы рукоделиенан дьарыктанан барбыппар бастаан куклаттан хаҕалаабыта, куклалары оҥортоон барбыта. Чаһыл курдук дьарыктаммыта куклаларынан. Маннык сахалыы таҥастаах оҥоро сылдьыбытым. Хакааһына диэн оҥотторбуттара. На свадьбу Уонна Бу куукулаҥ туохтар материала хантан ылаҕыный? Материалын, выкройкатын барытын интернеттэн көрөн, булан көрдөөмүн хайаабытым, хакаастаан. Төбөтө трикотаж, умнаҕас. Онтон уже туловищатын была лен материал туттан кытаанаҕынан. Онтон иһигэр туох Набивкатыгар холофайбер Баттахтарын эмиэ интернеттэ маҕаһыыҥҥа эн рукоделие маҕаһыыныттан булан оҥорон барбытым. Биир сыл курдук дьарыктаммытым, онтон кыргыттар үлэлэрин көрөммүн хаһыакка көспүтүм. Бумажная лоза диэммин эмиэ балтараа сыл курдук для себя хапааска оҥорон үлэлээн Туохтаргын кэпсиэҥ да, лозаларгын хаһан халааккыный? Бумажная лоза диэн чэ полтора сыл курдук эмиэ дьарыктаммытым. Хаһыаттан трубочка оҥорон, лаахтаан, колерынан краскалаан. Курдук курдук буотах дии. Ити грунтовкаланар ыча кытаанах буолар. Маннык эмиэ заказка оҥороллор аҕай дьоннор интириэһиргииллэр аҕай дии. Былаахтаахпыт да. Вязаниеннан все равно уруу туруктартан дьарыктанабын вязание. Вязанияҕа эмиэ брелки, игольницы. Бэйэҥ инстаграмнааххын дуо? Ааһа, инстаграммар таһаарабын. Инстаграм ссылкатын ютубпутугар уохпут. Ону көрөн дьоннор көрүөхтэрэ. Потом бу сен из ткани эмиэ ютубунан көрөммүн тройка булан маннык текстильный шкатулкалары оҥоробут. Бартын боруобалаан иһэбин. Сөбүлээн көрбүттэрбин. Бу манна ээ бу хаптаргы угабын уонна манна игольница. Игольница туттаҕын ааха. Всякие вариациями. Так. Кыбытыгынан дьарыгыран барбытым дии ол кэннэ. Кыбытыгынан төрдүс сылым барда кыбытыгынан дьарыктаммытым. Аккуратнай баҕайы. Бастакы кыбытыгынан дьарыктанан барбытым. Правилата элбэх дьиэммин куттана чугаһаабат этим. Барыта хайдах эрэ сыыһа гынным да уже бүттэ. Дьон көрүө буоҕа, сэҥээриэ буоҕа диэн олох тыыппатаҕым. Онтон вапсаабынан учууталбын кытта билсиһэммин биир сыл курдук Мэҥэ Хаҥалас Тумулгу нэһилиэгиттэн учууталбын булбутум. Дьячковская Ольга Николаевнаны кытта биир сыл үлэлээбиппит. Бүппүппүт, онтон через год выставкаҕа бастакы выставкам ааһа 18 2018 сыллаахха Якутия мастеровая баран кыттыбытым. Ол кэнниттэн мастеровойга бу ковёру хайаабытын тикпиппит. Кыһыннары тикпиппит. Үлэлээх баҕайы буолабыт да өр өр баҕайы буолабыт. Группанан үлэлиир буоламмыт дьиэбит хайыыр. Дьиэти группа исэйин курдук тикпиппит. Ээ бу маннык. Уонна ити дьоммун күүтэ таарыйа диэммин оннук сумочкалары тикпитим. Именно техникатын кыбытыкпын закрепи гына таарыйа диэммин уонна бу Түөрт суумкабын, ковербун ол выставкаҕа дьэ барбытым. Өссө булан бу бааллар бастакы үлэлэр. Онтон ол кэнниттэн через год уже Тахылаайа буолар Якутия мастеровая. Онно эмиэ үлэлэрин уларыйан иһиэхтээхтэр, эбиллэн иһиэхтээхтэр диэммин эмиэ аныгыскы коллекция суумкабын эппитим. Кыралаан оннук үлэ баата эбиллэ турар. Сонно тубритигаҕын. Онтон в этом году бу хаҥа үлэм коверум ити сытар. Ковер. Ковер. Ол биир үлэ 3 сыл кыттыахтаах диэн этэ даҕаны биир сыл выставка көһүнүн уже 2 сылга уже бииртэн биир хаҥа үлэни көрдүү тураллар. Бу үлэбин балтараа ый тэппитим. Срога бу кэлбитин кэннэ ыксаллаах соҕус этэ эмиэ. Успейдаан бүтэрбитим. Вот уонна куоракка туохтаахпыт республиканскай клубка киирэ сылдьабын. Лоскутная радуга диэн. Онно руководительбит Гуляева Ольга Ивановна биһини халайан үлэлиир. Онно буоллаҕына именно жилеттарынан эрэ дьарыктанабыт. Ол 15 киһи группаҕа баар буоллаҕына 15 киһи жилет бэйэтэ моделируйдаан комплект оҥостон комплект оҥостобут. Уонна бу үлэбитинэн биһиги бастакы кыттааһыммыт туохха да международный конкурска «Солнечный олень» диэн куоракка кыттыбыппыт. Онно лауреаты третьей степени буолбуппут. Это в ноябре месяце, а то в декабре туохха барбыппыт Москваҕа. Онно Евразийский конкурс высокой моды вот награда буолбута. Онно үс место буолбуппут. Именно бу жилеппытынан ити клубпут кыргыттарбыта. Онтон 19 сылга бу туохха Лоскутная мозаика всероссийскай фестиваль буолан ааспыта. Онно эмиэ так, онно буолла мин именно суумкаларбын илдьибитим. Коллекцияҕа именно суумкалар наименование бастары ковры, сумки диэн этэ, онно суумкалары именно куоракка хайаабыттара эмиэ выставкаҕа талыллан бу үлэ барар эбит отбор буолар. Суумкалара талыллан оннугар онно баран эмиэ лауреат буолбутум именно суумкаларга диэн. Үчүгэй бөҕө бүккүн дии. Бу онтон интэриэһинэй баҕайы хабах. Ити хабах. Ой. Хабаҕа боруобалаа миэдир хабах буламмаҕа. Оҕуруону эмиэ боруобалара тыыбын швейная машинкаҕа куоракка дьоно мастер-класстары дьоно Буну учууталбын кытта бу вышивканы эмиэ үөрэтэбит. Просто аккуратнай баҕайы. Изделиени охтаахтар Онтон бу туохха көмөлөр эбиккин кылга? Кылга көспөппүн, кылга была бы чисто для себя. О хатаһыджам. Хатын өҥнөрө. Өҥнөрүнэн араастыы. Араартаан. Бу мен ынырык үлэ буоллаҕа Сөрүө баҕарабын даҕаны. Короче, терпение надо. Бу улахан баҕайы тохтур. Материалларбын уктабын, саптарбын уктабын, дьыбата туһаҕа. Маҕаһыыҥҥа баран күлүкээн кэлбитим суумкабын хаһыат суумкабын. Былааны ылын. Ууйар да диэн алхайыла, а так иһигэр боробулуохалаах. Бу манныгы да? О, иһигэр араҥата. Пробный да, эмиэ били ВКонтакте группаҕа киирэммин сумка оҥоруо баҕалаахтарга то кыттыһаммын гыммытым, ону конкретно маннык-маннык дии үтүктүбэккин бэйэҥ били главное форматын этэллэр, ол форматын үтүктүөхтаахпыт. Кыммытын кыммытым, онтон рукоятката кэлэн иҥнэн хаалбытым. Онтон Чэ иккиһи кынын диэммин уже дьону үлэлэрин көрөммүн маннык гыналлар эбит диэн үтүктэн ол уже атын вариант более прочный. Чаппараах оҥорбуккун дии? Чаппарааҕы эмиэ ити группабытын кытта бииргэ тикпиппит. А так өссө биир комплект хайыычан эмиэ ортокулар ортоку ойуутун икки кычын уонна чаппараах центровкатын бүтэрбитим. Заказка билигин бу? Заказка только чисто выставка вариант. Уже, ну, допустим, изделие 3 года выставкалаан баран уже тохтуулар дии. Дьэ, кэнниттэн аты атылыыллар. Сорохтор бэлэххэ барбыттара. Ламмыта. Ага, ити бастакы били Якутия мастеровая кыттыыппытыгар. Эн кэлин коллекцията. Ага. Билин көрбүтүм. Уонна бу дьарыктан, манна дьарыктанаргын бэйэҥ сөбүлүүгүн бу? А, именно кыбытыгы ордорду. Оччоҕо кыбытыккынан хас сыл бу бу дьарыктаммытын? Төрдүс сылым. Бу холобура биир кубигын төһө өр оҥороҕун? Все не помню, сумкалары, допустим, сумкалары неделю тебе. Ойуулун баҕастыын, фермуарын подгонката курдук. Спокойно биир неделянан бүтэрэн. Онто интикэйэн ити коверун буллаҕына олох скоростной это. Хассыыр да тоҕустан түүн 12-ге дылы ыйан холобура. Быссаптаҕа бэлэмнээх. Именно ол срогун чугаһаары диэн. Өҥнөрүн ең үчүгэй баатыкталар эбиккин Ото бу материалбын эмиэ мантыкайын куораттан көрдүһэтин. Все оттенки маннык олох кыра кусоктанан хомуйтаан-хомуйтаан элбэх туохтары хайыйдьа. Ылынабын, уурунабын, все равно пригодится диэн темаҕа. Бу метрсы төһөнү ыаллаах был? Урут 600 этэ. Порох үчүгэй маҕаһыыҥҥа 750. А такие на качествотын көрүөххэ наада. Маҕаһыыҥҥа наһаа сукунуо дии атылыллар. Олох атын материаллары. Бу сукунуону ылан маннык тардан көрүөххэ наада. Усаҕан сукуну олох сразу сыыйыллан кэлэр. Ага, проверять надо олох үчүгэйдик. Онно туора прессованное сукно диэн бар столичка оннугунан наһаа хайыр буолбуттар. Атылылар эбии сукно диэн хороҕо үчүгэй түбэһэр, но кыратык все на другое хотят. Даже көрдөххө наада. Маҕаһыыннартан улаатыа. Бу куколлар туохха подарок ылаллар аҕай буолуо да? Это именно для детей диэн хакастыыр этилэр. Олорбор подароктанары. Аны баайаҕын бытта? Ити мелкайдар баайан, допустим, куклам таҥынарахпын сөп. Баайан, а так улахан киһиэхэ А так куклаларга бастакы заказчигым ким этэ? Владимир Семенович. Китайга барарыгар именно сахалыы таҥастаах диэн хакаас биэрбитэ. Сахалыы таҥастаах икки кукланы туран илдьэ Ити готовые туфли эмиэ барта куораттан айаныр. Рукоделие уһун барталар. Уонна Ирина Георгиевна биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕаһын ааҕан этэҕин да? Нам пожеланием рукоделиеннан дьарыктанар дьоннорго барыларыгар для вдохновения ынырык туһалаах наадалаах дьарыктанын куттаныман ютубка билигин барыта баар үөрэнэр киһиэхэ все возможности баар курдук үөрэнин чэ барыта үчүгэй даҕаны Уонна бу Ирина Георгиевна куруук биһиэхэ библионочка кыттааччы ылахсыт. Бэйэтэ библиотекаҕа кэлэн куруук мастер-класстары ыытааччы, аны махталбыт муҥура суох. Уонна буолла бу быйылгы онлайн библионочпутугар эмиэ кыттыбыккар улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу библионочь 2020. Кыттыбыккар туоһулуур сертификат туттарабын. Махталын. Чэ, ити курдук биһиги бүгүн үһүс ыалдьыппытыгар ыалдьыттаатыбыт. Элбэҕи көрбүккүт, билбиккит буолуо диэн эрэнэбит. Уонна биһигини көрүҥ, биһиэхэ подпискаланыҥ.